Kau puji-pujian di sebuah namin Tuhan bangun Tuhan Yesus Bapa di bagasan ada goto Tuhan. Tuhan diberi tetap bodoh seluruh perlagi Tuhan dilas di roh namin doa mangan suruh Tuhan. Yang persatu Tuhan di masa kap ni lima hidup nabi Tuhan. Di mana naik Tuhan masa pengenai mamuk pada masa itu di masa komedi nafsu salib. Tuhan adalah surat kami tu gereja udang depresi pengenalan doa ke Tuhan. Asal totong tu tanganmu pas Tuhan ulang nong. Umat tong namanya maramoti. Parang selalu na ya kapamaga kapag ito lihat turun caca nung ka keluarga ni Ima pula suruh Tuhan Ima menggorgai nami setang Tuhan foto tong Tuhan nama ni Roy foto tong na sehaton sehat dak dahulu dan sida keluarga ni sida nasa sahat itu tong atong ni inganan Tuhan foto tong di bana sehaton dan sida Tuhan Yesus nang nabadia Tuhan Yesus Kristus nang nasumur stok kenari Tuhan laborat kami itu tong atong ni Tuhan membuat anak di burung di kuliah di Tuhan majalo ia pasok-pasok pada masa ripeo tu masih mau ngerti tidak kosong di mulut tua atau putang kuasa dah kalau tangan ramot juga ini Tuhan pada peramaran lihat aja atau misakui nah unggah kami tu mau lihat di Tuhan tu mau mulai dan bolong nasi akui nah semarang obat tu mau nirwa mertanya kami tu mahir yang aku Yesus Kristus kalau itu Tuhan adalah perlu sedang ulang Tuhan di mulut wajib dosa kami asal terabak pasok-pasok sepatu kami tak berani kuasa atau mertanya kami tu orang masalah Tuhan Yesus Kristus dipunyai Tuhan maksa margawan Tuhan pot melodi sedang haleluya amin. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu menanti janjimu Tuhan. Menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu kita berdua, menjadi satu melayani Tuhan selama-lamanya.
nama Tuhan Yesus Kristus, Dr. di Todi Purbadia. Amin. Unang mengasihi orang nirwai, hagi yau kamu manajat, para kamu manadigang, parto di negeri kirmahamu, oleh kamu ma Tuhani. Maradat situdo ha kolomoni dan naahu dan olo pangarimason dan dipajur jujur nazarat Opedak kadoan saya sumarohamuna saya lumamu patukuan jala akuan sedama pikiran muna radu pihak muma damai asa didongani dewata para ulung roha jala pardamai hamu martaya maita hal itu dewata manami na di Wonowija perlu na mengaturkan paduan sarideoni di daho dongan namion lamro sitanggan dohot nita gendatua urusan turi namar sakap naik merbagas jala narodo nasida mangido pasu-pasung atau saya tatap manasida di bagasan asmirwa pasu-pasu jala ramoti manasida marite pak kalomin rajai manasida marite tok di Purbadia asa manuka jala marujung di bagasan dame pardongan saripion nasidai tangihong mata yang namion alaniasi dohot orang nirwa amin. Mari berdoa Kortina HKBP saya pun. Marlas ni roh
Amin. Oras madita salutna. Kata dituhata diulah oras terwata di bahasan sadarion. Di nama udurkon anak dua borong ibrata manjalo pasu-pasu paruan saripion siang tongan ibraton ima tersurat di Yosua 24 ayat 15c. Didok alai anggau doa aku sejabung ikon jahubado orang nani mulai salat naik alai anggau doa aku sejabung ikon jahubado orang nani olati masalah diamna menami dan sudah itu aku dibahas jauh di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni buta di tonga-tonga ni kuliah ikut do adong keputusan bersama. Jadi marhite siang keputusan bersama ini bui mahita rak memikirkan bui mahita rak mengulahkan akan dia narikot di bagasta di hutata di huriatau jalan las bui ma unur akan dia ma nanai kubasata di tonga-tonga ni ngolutau molo dan adoa kesepakatan buido gabe marlomo buido dan atur buido dan tinggal parmudodon di tonga-tonga ni portidion karena itu masa harga masa rikot molo adong keputusan bersama di antara ni ama doh ina di tonga di bagas dia ma naikon si capayon dia ma naikon si tujuan dia malaikat siubasan di tengah-tengah ni rumah tanggai nasida di Perdalani lebih kurang 40 tahun lilingna nasida jadi di tengah-tengah ni Perdalani nasida kudang dau di bonus nasida luar bangsa jalan na berbeda-beda budaya bahasa agama jadi di tengah-tengah ni Perdalani Buido terpengaruh pikiran nasida, Buido terpengaruh pengalaman nasida, jaka namasa nabi lulus nasida termasuk lalu memuji dewata di tengah-tengah ni uluna. Jadi siang tengah-tengah ni bangsa nabi lewati nasida kudak di bos nasida nasatu pada nama dewata sidoan jalan lasadong siang tengah-tengah ni nasida lau malihutoni di tengah-tengah ni uluna sekarang alai diobas di tengah-tengah ni pada nasdei di luar sikap di bagumu si Joshua ma luhukna nasa bangsoi jadi di jomibana ma aka toko-toko di tengah-tengah ni bangsoi di bagumu idok di mana ma aku awa Jehovah do oluan nami aku awa doaku saja aku ikut Jehovah do orang nabi. Jadi puasa perani ibadah mengambil keputusan nasi songoni. Puasa perani ibadah maka dong jokoni di tengah-tengah ni luhutani. Ala nungma diberi ibadah mulai siang si Abraham, si Ishak, si Jacob. Naldo diberi ibadah di sejarai panupakion, pandonganion. Pakahromion ni dewata di tengah-tengah ni bangsoi di tengah-tengah ni aka opuni nasida jadi anido dan ragu ibana mandokon Jehovah do siwawan Jehovah do si pujion Jehovah do si sebang di tengah-tengah ni ngurusi gampari ima di payotibana di tengah-tengah ni bangsoi nandang do pasu-pasu di dewata dia putra di ngurutau alani i kurang dia mana manami ang sudah tanda pungu di bawah saudara adong do sada keluarga dak cabe merminggu nga martap-tap ujungna rumah ka paralu ni hudai songdoba keluarga ni amat tasianu nung martap-tap dak karo ketungah-tungah ni garjat tahun alani lau matul hitawa menunggul-nungguli nasida asa roh nasida tu tengah-tengah ni Rizal inna parhal duima lama nasida jadi nunga sampai obat tani parhal du di hurdeon tu tengah-tengah ni bagasi jadi apa hari minggu di mana rumai
idong ko na matama tu inate imada ikon na kata dua ngopenti pahalo di hurianta kutong matama di berestong madari baju kita ala libur do aka anak botol ina tama tu amato beres bingung amato ijil waktu pahalo di hurianta mana pardutakko molo pardutakko dan ribu pahami narwajiban jadi bingung mak amato mimpi sudah jadi bodoh masa akan nasi semoni hitung-hitung ngadi kelawakata di hidup kita isi duduk si orang isi duduk si sopa lain pertama memang isi perlahan di tahun takas do dewata mangaraboti takas do dewata pamas-masu mulut tahun anggoh lah sepikirata anggoh lah segugukta umsubuhi do kita bertemu sadar yang dibagasan jero malai ikon kuat tangan asli roni di mata abi jalan margiti sian teh kuat tema ikut teman asum jomok tak angwau dongak kesebagas ikut jauh badul kebenaran las iman yang sebelum nabi Tuhan guna nanai marumah tangga baru di bagasan sadar yang di batado nama aturko para gulistau di batado nama aleho akan atas koto di batalo aka na mangalihong nariko itu ngatongan ni ngudut tao jadi mulu daputan kericuanmu mulu kuihanmu lau macam pasu-pasu parang saripyo di bawah sadaryo asmirohan di batadwi tuhanmu alami tujulano tinami ngawali parang saripyo ikut takasma ikut jauh baru orang nabi ima hal munduh kami kalau ketong kamu berani, maka pun nasi semuni di tengah-tengah ni perjalanan ni bermuna dan mau kamu. Patut mana rihong akan rihong di tengah-tengah ni mengusirkan pari dan mau kamu Tuhan rumah dan mau kamu Tuhan maju. Secara do patut huni di tengah-tengah ni akan halak nama kapado betul. Di tengah-tengah ni halak nama situ mana rihong pikiran mana rihong bermuna memuji dewata di tengah-tengah ni bermuna. Dan gabe marsiap berguna dan gabe marpus dan gabe kasusahan masa di tengah-tengah di guna alai saya adong dapat buku naik baru saya adong dapat pasu-pasu di tengah-tengah ni berguna segala pari alai ini perlu mengharap kebehan kotak kasma ditentukan mak kuriana nanti kalau jalan mas suratnya sianol belum berkatang asal dia nongkungan dia menang siapa penongkungan di pengertian terima takas di kuasi anon bungsahat tun pengertian hati. Dan ini apura apa sudah keamanan ini kalau mahita bapak sadet tu debata kalau mahita aku si debata di tengah-tengah ni mulut tas dan paru. Amin matanya mahita. Kali tuan jauh di batang namin kamar bansu di mengejang melatih mada besar namin berpangku di wasan tikon al-asi horong niruhan mangalwasami marlas niroha mangudurhong anak blot bernurian macar pasu-pasu paruan saripion santongan niruhamon atong Tuhan rahut manasida di bagasan horong nasa koi asagun nasida mars jalawan yaka pamikirion mars jalawan yaka hakurangan tujuan naro dari rumah tangga nadigar rumah tangga siwon ras iroha nasida pas-pas matotong Tuhan akka ulaon nasida naung pinaskat nutu nasida jalalos nasida tujuan narion maranan nang marapuru gaya totong nasida marlas iroha nang memuji pasangan Tuhan nabadi atong pun jawa di batang nami nang diulang pada datang nami di bagasan sadarion Roma nama nuturi pona di hasil nami marga tanggang dot marga seturi ros marasida marsi hakurongan marsi taruan jak kapak katayon kebis di unang nami makoron masroha kemudian asangapon di warung di bagasan sadaro asli marom dihangi Tuhan sesama dosa yang diulangi jalo matanya pairon namion nah di sebab kami di bagasan gorenatmu Yesus Kristus Tuhan kami amin. Mari suang dosa sude pargoluota molo somian betahe tolong diroha ay holongi dosa sude
juan ma kita sude molo arong urang lobi sotung di pai ngoti ngoto asas sasar matu baho jala sonang patun hangoluan sai taingot mai Doi sama goan sai pada omai jala buju mahon sudah sama tahe unang benian nian ginjang di rohadiho ayak kai do pangalapan salah gabe dosa-dosa sudah hinorhoni ajar honi tuat kana uposo sotung madim birsian hasitongan asamat tuahon nuan nagarisogot Jaloon muma pasu-pasuri Tuhani Patun hangoluan sai taingot mai Doi sama goan sai pada omai Jala buju mahon rasira sama tahe unang benian nian ginjang di rohadiho kayak kai do pangalapan salah gabe dosa-dosa sudah hinorhoni ajar honi tuak kana uposo sotung maning birsian hasitongan asamat tuahon nuan nagarisogot jaloon muma pasu-pasuri Tuhani buru-buru oleh perempuan mabawa nabi soan pangroina Tuhani hai bawa ido uluni parihutana soan Kristus uluni hurai ikon motor forman koman markawan halapohon do aminahuni parangi purpuri imanarga ijuloni debata do di juloni jolma Solo kelautan di batan buat kagawa, kamu kagawa kalau yang rumah pakai hutan nabi, soal Kristus nama kau ngibure, jangan mengalihkan dirina umat kopsa. Unang muruk kamu dapat nasida, ikon marroha kamu madongani nasida. Sangat baik kamu nasida, soal dengan panian dihamuduan nasora sudah. Sohro Tuhan tadi jabatan suaka buru-buru Yoloi parukuama bawa nabi sohon pangloina di Tuhani Hai bawa ido uluni parihutana sohon Kristus uluni hurei Ikon botor, forman, toman, mardongan halapohon dohot haminahuni parange buru-buri ima narga ijuluni jabatan dohot di juloni jolmo
Panginoon na taliliwata mo kamo. Sumulog kong para sa naruhaong dohot na basaron, dohot na talepon ni roha mamu. Masih pangreunian mamu, dohot masih asia-asia. Salahuk na ritimiroga, muruk, rimas, panunggagion, dohot pangisahioni, do masya kamu. Halai tigijan ni salahuk nai, masya roha mamu, aido rau-rau ni nasundinggan. Demi tabinasa dewata, ima mengerajai di bawah sang rohamuna. Jala salahuk nabi naimuna, martihite kata, manang papahinan utong mai, martihite warni Tuhan Yesus. Asa di mana mengerajai rohamuna, dohot ulong muna. Nungan di dihamu mata di dewata tertinggal tu ruhut perluan saribioni. Saunari pe pagotohon ma pada muna di adopan di dewata dohot di adopan di budia na umudiso. Lamro sesanggang cincin ini kuberikan kepadamu atas cinta kasih dan kesetiaanku padamu. Naposo di batu adu namambuan hatana Tuhanmu. Mari hite gor di bata ama, gor di anaknya Tuhan Yesus Kristus. Dok gor ni to di perbadia ama dok na pinadomu di bata dan jadi sirangon ni norma. Amin. Tuhan di bata mamu. Disodakon Tuhan di bata mamu buhina tuamu jala asima rohana midamu. Didopakon Tuhan di bata mamu buhina tuamu jala di pasar Roma damena tutur di munabi. Amin. na maparangi tiak kadalanay, jala na maraposan tihatana na badai. Say pangaron na do na niulani tahanak, markwa mahod jala sonang doson hau anggur na maparkwedo yang ko dormam ibagasan aka biduk ni jabung doson tunas ni hau jetudo aka anak nung kumarian ijam. Saya merlasiro maho saliling di ulumon rapkohot domam nahinahungamu saliling hari-hari ni ulum sadok marsahungan mahamu sama hamu. Ale wahai kata amanah nabi, korona pasalaton pasupasum tulungan hamihon, alani pasal malam didoak minasida, anggir dari dua kalimat tua dan sida, nama karya dan jauh. Ale Tuhan
Tuhan saya jarima ripene baru na pina supasumon asa saya merakosan tuho inggur nasida ganukari. Tetapi aku mahu dan antara pengontor pada dewata mata yang naita. Ada di dewata manami nanti mau kijang. Kodor romi saluhut sudah udah yang nalingkan kau nasari bahasa nama lepus. Upasata mi masian nani hormi pedan nami tuo. Saya jalur mai kalau nahus dijolong pasu-pasu mai jalan ramoti. Asal parsa kami penanong pati pulun ada jam di tengah-tengah ni hurian doh di portiyon. Bukai maro nami mariti di tobeng. Asal antar kami kurang mi sileu-leu mi tuhami. Asal am gergir kami madok melati tuo. Mari dihiti Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Pramai tamadok tangian ada manami. Ada yang manami, ada yang mengejan. Saya pernah kepada Tuhanmu. Saya mengajarmu. Saya salah mengenal di bawah Tuhan selama yang mengejan. Lehan Tuhan saya yang luar sekali. Sisa bersenang semua pada kami. Hidup kami dengan terus Tuhan. Menurut kami tidak tetap Tuhan. Ayo kami yang berdoa. Asli rohani Tuhan Yesus Kristus, kalau rohani Tuhan di mata-mata, doa pasawan ni to di perbadiama, nama dongani hamus adukna. Amin.
Tuhan.